Дорога его терюре сюрин срок. Кейна голома джекер кеттерге коммунихар сыллах, Россия правительство тэсэ 2-нче гонюс сыллаха экону булгучулах медицинская страховка лахан программа тэркелдер бите. Эти кемтен ирахан сыналах үрдүгі технологиялах медицинен өте босқон оғылар болан үгі сыл оғылыныр жылы білді. Онтан саха сиригер эмтирге сыллағы квота білдені хэр болан манна үрдүктен оларын көддерінер жоңы ордукта бігастах. Бұтуғынан Любо Василева материалыгар көрін. Билигин Россияга специалисттер этелеринен Каспийди 8 ахсыз жегерген, арас түрекнен кайын оғыламалып. Бұкардарыны дойду тағымынан ұллаққа демография политикатыгар Каспийди жегерген ис тұтылуғар жайар, сүнкен кығалға. Урукысыларға кығықтақ, бойнауға кайын төлхөр эрэджон медицина көмөтінен оғылануға учаракка турар боллақтарына, билигин полистақ кей барыта экстракорпоральное оплодотворение эко дюхмектерін ағын сөп. Это оттон беги была оттон короткими методами вот эта программа. Ол паралар болан бега вообще хамы бастан келелер на сюжетская консультация лартан направление лахалелер, кое ного мы пулахтарне, он на келелер бега хос обследование бараллар, он то диагноз турорам марамотол, кое бедар кое ного мы пулахтарне, ол то эко процедурный комитетный нерголнар пулахтарне, турове харствован. Министерство ТР комиссия бар, ол комиссия көрілелер, онна ол атылалар сантардарға ұтылылды. Саха сиргер кыйын түрәбет үй саңар тыгынча кейу чокка турар. Сылайы бея балыйхаларытан анатан тыгынчаттан тақсы ғылкалар. Мантан аңардыра сейли көрдерінен салгы бұ программаға барсалары бұғарылар. Гинеколог бұрастар білігін олық чеген тұрыптағы жақтар дағаны әркей ағыяқ маныға дұруби арас түрөтінен айгыры дейлер. Тымны тыйы сайылға әме жайылағы. В структуре женского бесплодия, конечно, первое место занимает трубно-перитониальный фактор. Трубно-перитониальный фактор – это значит, трубы либо отсутствуют по какой-то причине, ну, чаще всего это после внематочных беременностей, да, либо они непроходимы. Тоже это, причина этого является перенесенные воспалительные заболевания и заболевания, передающиеся половым путем. Ну, на втором месте – это эндокринные нарушения, связанные с нарушением овуляции. Также в лидирующей позиции, к сожалению, выходит мужской фактор бесплодия. Сейчас он ну, как бы занимает практически третье место. Өскөтүн жейкерген 1-2 сыл устата кыйын оғыламмат боллағына тутатына харыстанар сыллағы сүрін төрөтү бұғарттар оқсон репродукция кингерти ехтәк. Бұға қолаған жақтарттан оту тәрәсі ағырдері үчігей тұрыптақ клет қалылылар. Онан инекетін төрүйір оғыдыру бетада бөғы болар. Онтан ия аға болар жон сағырын истектеріне оғы қатанан мүскүр түбелтеті ағыян ехер. Бу медицина национальная кинен репродукцияға салатын сидихите болар. Женская зотка херготалда, минус 100 краск. Эмбриолог Галина Симафоровна репродукция кенен сүрін лабораториядын көрдерер. Бумантан үгіз крачан өскен тақсан, білеген медицина сетегетін тоғыта онна ияға жолы болалар. Бу эхеги көрер техникағы республикаға соғытоқ инвертированный микроскоп денер. Буманна эмбриолог біраз жақтар клеткатыгар әркеге биологическая материалын қолбон эмбрион оңырын тағарар. Көбіліна этаптарынан барын ері, бастан бұлына жақтарға гормональный препараттарынан суперовуляция оңыру бұдысып. Гормональный препарат бетбе бітірер, әлбәқ волекулар өскілдер. Ол волекулардан бе сөпті ақ күнігері клеткатын обаттырынылы бұд, полностью наркоз берем барамыд. Ол клетканы ламмат сперматозоиды кітті микроскоп анығар оплатварияйды бұд. Онтан асынығар ол оплатварияйны бол бұтын бол батаған көрібіт, бігі үхіс күнігер, әбдер бігіс күнігер түйшаған маткатығар түптірігі бұд.
Урукутун курдук букинге төлөбүрдөк экоңөтө эмеон холлар, үксүгер атындойду гражданнара туханаллар. Онтон эдер жон кемикер дийу хаппакка кенеппекке бее төрүччүдүн салгырга жол хуктах. Оголунор багасана барым хейдери туратыхтах. Любовь Васильева, Александр Слепцов, Саха телевидение та, күнтен күн.